Оголорга из сурахтана хамала акция горной лугар тарелевита уонтан тахсасыл болла. Акцияны улустағы оно реабилитациялыр кентерен итар. Сегеле беге улустағы корреспондент Күннес Передонова материалы гар. Оларго и сурахтан хамалаксия кометунен элбек оголор джекаргеттерге тиме тыларга ичиге стангас аз уэл уэрнер тэврил хатчы берлен улахан көмен охуллар. Аңардас былырын 290 тыынча сумма кирен улус 216 ылыгар көмен охуллубта. Лугэс бүхетнан бары арас бихи улус бұд бидилен жона сергете, терілтелере, урбаниттар, бары улус көхтөяқты кытталлар. Кирбік көме барта улус от элбек оголок мат арыңатыгар инвалид оголорго тарханар бу бетен жон бидилен бихе келен заявление хурьер ол ону көрөн бары барыларга нехилек Быйылга хамал акцияга оону реабилитациялыр кинүлхеттере бээлери бухаран оңорон агалбырастарын атыйжаар банкатын теретилер. Манна кирбит катчы эме көмө быхытынан наадыяр аларга тексерилияга. Консервациялар баалар, бүрдугастары бега астатыбыт, барыне беготун агаллылар, хайын быхалтан набыт серастарыттан кыргыттар. Оскола өрнәтчілері әме бұ акциеттан тора турбакка көмен оралары өрілі әқбігі. Ол құрдық ұлыстағы гимназия өрнәтчілері бұлырын автобус райлы стеген ахамал акция терген азжар банкатын оңырын 15 тұйынша суммалақ көмі қатшыны бербіктірі. Мандық тәрәхін бұл ұқтақ той тақыны оғы мантан болығына бәтін чүгаста чүгас әркен хүджар оғылырғы көмілігі өрінер. Бұ құрдық ұлыс жона тора турбакка ахамал акция терілін әлбә ғылға оғылырғы сөптөк көмен оғылар. Күннес Передонова, Егор Тимофеев, Саха телевизията, Горнай.